gutusira kira rituko asemera uburyo yito yonsi cinsemero ngebere nenge bono onye kendegi akorekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri nakubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Ndizi TV ubwenso bw'umugushi nigo bono yakira nikirundekerene nagukurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asorogonko bwogushi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Mbuya mwana wano mwanchu muririo Ndizi TV andonsi asoberete nandi ni mambengi atokonya na sembeo asumurubirio obu kurusari tuko ezakia abono mambe nimetena nyasao wanje nae kwa boke nandi kwa soire ime yumurubirio asemambi yabone nga yaole bono tigango ture ngoteina suboka soa ime yumurubirio tuchaka monaye ritko liaramisi botambo madevna aramisi yerichiko Thursday ime yenzakia ano tuka tuwaligelia mangana yelichiko ngakirichiko lili asenseto ya Kenya ndili ya bekirwe nande ndili ora bwatie toge na maminja nerichigeyo ayo kararagire ense ya monenusu yabona mambia wakiri bane ngwikabara studio asemambi yaboniga oyo nero mwakiri George Murara Wakuma abakubadana no mwakiri Hirali Tom Ongoli ose Irali Ongoli Tom weka bara studio ikora gense ya munenusu ene toma ukwana amangana yerichiko anali tukurerero nabon toraga nitokwana process ki go semero beriki ichiko korusyo mugabana ndiliye ikadorjina libera ligenda de kubwata inse ase county ya Nyamira iyo ikora gense ya munenusu ya bona mambia wikabara studio ende tomanyena process ki monto debre motion ingike goska ojibosio nande korengana nelichiko ingike kuiru mugabana akusiko kubatakane constitution ya 2010 kyara ayonsi no ara sirichiko korende ayonsi nige ekoraga ense ya monenus ekorobago so studio asemambia bano kubolikwa na toska ekiagerena Ndizi TV obwansuma gusi ritukorea Thursday gitari kemeron gebere naisano naisato omotienyo kianda omwaka bejirubere nemeron gebere naisato ngakikwa bogire ngaki orobere titukuliao wasokire gotia se jiro wasokire gotia se kibao kyao ekiara ritukoria Ramis botambe ejiro yaito ya daraja 2 nalibono konyora abonchuriri aho baikirororo asogokora obonchuriri bwa batagite maro mete ejiri li maro kana lyo konyora ibintu bya soire bono ba beroberi kinsemo aho ase ensemeyo manjumene diangire bageri abene kugotura nakodena bono soa imeyo moroberio bwensakia aramizi na nago dene jitarike merongebere naisano naisatu goyedena mambi ende tuakoro motienye yo okianda yara mutinyo kianda kubatakana na Georgian Karen ni gobwate amatuko sarasini 30 days in September ngokora torto se motienyi oikomi naki okokoro motienyi ngakikwero beri ebinto ngakikwarosine maita matuko naro naenda kubinyo kamono sane katotete matuko 95 emerongo kianda na 5 merongo kianda na 5 tokole omwako yoiga
matuko na mange tu amenyokiro mwaka uyu ngaki ayatigarete oroje kwerobe iribuya okore asibiri kwa arobereti na ngo bikora kwa renge bira turabikora naki oroberetie endana yonyara ko gwikirana atotigara maiga abuna egoti iyo Obadia matotigara maiga na bagonyana gwatigaire kabisa gose ebintu gwatakete gukora turabikirania asinjira magose eyende go manjubelia tobwati asema byaboniga agenda asenze mu mitandao Facebook kunyole Ndizi TV News Digital abno konyora sensemo ya Facebook egarwa ikira sensemeyo na boko like you comment and you share egwa share abandi na boko boyka se timeline yao enda abantu bamenyana omuroberi bwensa kya noro litukuria aramisi ochakire botambe keroto muroberi ochaka jinsa 12 twarunda iga mpaka chinsa isato chabano ekirenga kyo muroberi una botambe ngonya ko gotemina no korosa litukuriao ngakiora rosa litukuriao ni gaiga twateba no boka ko nebirukunyo etokorirosa lyababuya no boka ko igwete bobe metena boranyora abantu bono babokire mbeta na chimeme mungino mugaka mbeta nasi nini metena ne school fees ngogerera abantu betana ino ne bintu tengo grabire bietana no chumi ebone kongete kiro muntu raba teme go kirie bese yae ego se ya borire bibono gonya na bantu bakirire yarana amangana na makongu akoba rakindende nerina nyasaye no muya otubwerere otubokirie nande twasoire ime yomoroberio asense meretina kwabokire ngaki kwaboka na kioroberetiri tukuriao na boga onte bwetera asense mo SMS enambe yire ya 0792192834 inero namba ya studio asemambi yaboniga Kirisi Arogo Kemso Motangi jana sikuwa na SMS enu natumai leo nitazipata Charles Monali kutoka Kigwetu niliona yako nimetenande ngoli ikole simina tutu kurijinsa majijanya masusi yake ngo 7 on serio Keston Jali Lidi Nyaboke Litunda Green Teresa Kemunto Matia Nyomondo Maturete Orure Challenge nimete mwendete kuchirika asemambi yabona crowd nyakenzi nimete nabono mwendete ku combo SMS chino asemambi ya abonia yobesho beshai nimete nabono ngoli ikole SMS ya Samuel Nyamali abuna mashabikiane ons b tengo bakwa namba gore kino moka ba ime yomorobelio SMS ngochere naro goruguna Mandere K News mo kogotio Mandere na imedina ngoli kule yao ubone mambia Keston Jali Kirisi Arogo nimedina mumecha janda ndani ya nyumba asimambi yabone musubu wa Kisi vam nimedina no olime yomorobelio amba bonsi ngote an mashabikiane medini bada timu hapa kosa team following team chini ya maji bali bakire day inse kabisa na team diaspora medina tena mashabikiane ngo bale chonjo sana digeli yogirimbore usebindo bisareke asinini nalio kwa maana mashabiki wangu wako chonjo bako likarababo Joshua Ngagi bijateribuya bali karabata ne yogiri ya truanda asinini oyano kina kama mashabikiane ako chonjo kabisa ase omoroberio oyega Naomi nimekuona uko ndani biasa na Victor uko na sisi ningoroche karomore me yomoroberi mandate ko ri ka SMS yabo ase mambi yaboni Mojumuri na kwali rebono soaime toska ondeta kune remote yao ondeta kune TV yao mote ibono Ndizi njengo watch medumondera warajalia na rumete ndugere funny sana onda uja nyomba mwao Ndizi obegede magote na kora ambekira asegede aseki Thomas Zangara Bukine Vaso safi ingia ndani kabisa kwa somanisha SMS yenu baadaye lakini mbiyamo na soaime yomoroberi yomonto wajiri kwanyore Ndizi mbegede ngeo ndeberi njenji ngeda enjukwa na ya gwaja ko kwana igentora ndebinke yake neriogi to kwane naye ogende tale onde na bono njimbe na golando zeria umjembe kira asigete ya yomonto kabegede TV asabegede na bono bali banje Ndizi TV te koma dena gorambe kira asigete asekyo koma de yako bekero kiara erena mwete kobeke sirotep ase Ndizi TV kabisa kiagere merobeliero ne mianzu bono nande bina tokwali kane tiri kuri yangyo mete mambi ni chuma jibara Jones because chigal Jones bino jire digo jali Mary Bronze iyo toka sese media da jambili no tokale jingero night injuno mosani tebyo yonde injuna basani
matende okoro bwana kibono rindi gingo chikuo mosani ali ya inge kingirio ngaki bona tureikalia ngosoera turebes ngaki meta monto bene bese boditega ndara bakwa ngaki bese ngo chikuo kana geitali nzoe ya raundi eturi kuwakana no nesiringi ibona ali mari bronze iniri tukuli angyo kujakira jinza jiri chamarogo bambaka che tutumbuize kabisa alia kero Ginger Knight tenda alia no ebasum antivirus bale na abana sunguzia superstar bago dudanengwa vyuno haki usikoza ukikoza utachekwa yonya na tena mari bronze litukuli angyo toso alia inchuna abasani emwetega ali na kubwatega ali buguri abasani bawo injumba kali bakinginera alia tosoe mali totenge toragere tonyu kabisa asibali bakonyo binyuwa mbiroro asibali bakoli endagira ne karo kabisa inju to sambe nyama bwana mambia ngabona abone nsema ya Marie Blanche igotoka alia asensema ya daraja 2 mambia Chingero Night no toralia mambia mpaka che njidini kwa moja njidini brani moja kulijanya saa ngafi rengia kabisa mambina onde mambira bunda jina basani babiri batatu iga ntorode na kitoko suka gochibosio ngona kwalika nikiandikia komi lakini uneketa seni Candice TV ya kwalika nikikupatana na mboganio yo Marie Blanche na tokale mambia igobono inju kabisa zungusia superstar no bakale kabisa no balabu babasiko no akale na abandi kabisa tutanengua vyuno kweli hapo kesho ikona agata ina Marie Blanche ya kwalika ni kabisa bakubaterana na barali Bandis TV banazungusia superstar watakuwa huko iko mambi bwate tariki mambia tariki merongebere na kiando mwanju muriria Joshua utawa ndevina tako moja kwani akimoja nani atakuwa sawa kabisa mwanju muriria na kwalika ni mambia atoenda senseme ya Marie Blanche kutoka senseme yo ya daraja 2 to moja ukikosa utachekwa usikubali kuja kuambiwa ya kwamba na ayalenge moto mwetu usichira umwe mwenyewe ucho tena mwete yokora tena ikumete ndokerie kiaba moto yaba moto kabisa yaba bororo kabisa abuya to ganyote biwe inchubwe rorere naye bwego ki bamoja imambia tarehe 29 mwezi huu tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023 iko mambia lero 28 iko tukali jinza jinge madisa ngonya ensabotambe kwenda clockwise enda anti clockwise gibi ndo biasara gire bono yon clockwise so kwenda ngo ikatororo litiko liangyo eyo Marie Blanche Ginger Night litiko liangyo to kwenda alia sensemo ya daraja 2 Marie Blanche karotoka rikonengwa vyuno kidogo njibona kesho itakuwa mambo hatari sana muziki bana sunguzia superstar na bakare iko mambia tomaja bwate tariki biasana mwanjumuri Andis TV nero bwanzuma usie murobinensa kibona mambia bono no mokoka saba Kenya nene bali banje tengoyo ekero Kenya bono yanjere tugo chi host African Cup of Nation 2027 bono lende bititi kabirosi we ndo aromo wa siri wa mangana youth and sports nere ababu na mwamba matene bitingo rosiwire kabisa bono tigababeke watirie mukaso biti virosiwe ekero Kenya bono yaitwe alibaga lyogochi ko harigania amarigani kwa tokorana naro African Cup of Nation ndoje president ya Confederation of African Football President Patricia Motsepe nigara le dina bono dende 2027 Africa Cup of Nations nigo chikoba nero ningobere hold Kenya, Uganda, Tanzania joint Morocco kare host 225 Morocco lakini nturende bono tuakokire kabisa Kenya moraibu ensinate abetana abanta bange babugete ndoto na gente kenge wikarana lakini bono rochina geikirande yasana bali banje tengoyo igo bono Kenya bonse ndu anje tengoyo because gente kegoja biasara mbikine uchumi ni mokegora ani mokegoro ibindo bikora kebinge sana igo bono nanje ninafurahia sana ase mangana ya African Cup of Nation teto sabena binde mbionjoka lakini bono tuairu rights joju host ndekyo 2027 mono kuroberibiana siasa teburukania mangana Afcon binto biturubane biya mano manchu mureri on Ndis TV karo wacho rekolira Ndis TV nero wansumo sinyora ninda sema ya YouTube nyore Ndis TV News
YouTube arokonyora Ndizi TV News asimambi ya ngakikwa bogere ndomere uchumbe yao ni nambira seskine igora monde ngakikwa bogere nakirobere tituguri yao weekend na hote video weekend tujo nchaka mambia sense media mari blanche to jake mambia to joso weekend ngakira robere tituguri yao emirimo yao gocha ngakioro chense ya Kenya endete gotoira abono rinde wikatoremererie naro jaba wasiri aba wasiri mbamo chetiguna mpata keriko beka machi candles and forms eba wakerona roje ase assembly ikiye kogera ebono narojina umwasiri sekiri macho kuna reforms asenze ma education kunene bama tedina wewe tali ya ugonchora machiko bagatenena reforms jira tenna sinini abadi korakara to arengana magani wana asenze ma education na tedina ebinde pado mbibwato bukorekano muntu you understand bila kine aba chumbe waliongeleo mangana ayi bagate abana yaya mo wasiri tatapukati inguru china chonse choko chenji machosi kiyo karita machiko andons uika etere ase ebunge ayo naro ale Kenya na manga endete wakoreka na imena isiku ya usiuma njumorelia ninje kote abia na international Nairobi International Trade Fair nege endete ase county area Nairobi Aljamuri showground ekromuri kitumiro dimanya tutebetina liage endete wali tukurigoro ekromura ibwense achagiti bene bon esho yo visually ase atebetena serikali mirubiri kibegete asogo kini food production asense yitu ya Kenya asogo siri obolemi asogo sira obolemi kya obolemi na bwesiro enene asense ya Kenya buno muri kitumiro dimanya utumanyi botambe buna obolemi na ki ndio utu wa mgongo asense ya Kenya yona tutebete aburi tukurigoro igoro ngaki umuraibwensa tebete igoro yochikokini food production asense ya Kenya aindo yunya manya badai ebo igomo konyi umuraibwense digatiga shawa na rigichi na umeranete na stakeholders wa Kenya Tea Development Agency Nairobi current residents ekarwa kwanete igoro ya oboremi bwekemeri giecha mo konyi bomuraibensa tena mbabegete miroberio yogo konya abarembe chae kogendera na mangana yoboremi asenjera yekerero asenjera ere endonge agate ere no muraibwense Dr. Muto babekire ebinto ngakibigo cyokonya naro kinonye NKTDA agencies gose abateneri bagatena babekire miroberio yogwagisha buna omuremi ekeraira chikiro chiaye 10 ngori kerwari 10 tali buna liria matuka maiga baadena ekiro gose machine ile weighing machine nemigirage kwaira chikiro 10 lakini nisato kwewa naro jaba baade tena yaba bekire miroberio yo kwena na yani yo gwagishana omuremiga na tore jayae uno tora chikiro 10 na chiako bekerwari ekera bimire ige miroberio ya bekiro wamepiga hatua wewe bonus ngoli ewere na ujabana kokoro bali 33 abande 30 abande 31 abande 40 asimenense moja central abande mbale bado 21 abande mbale insake raboko manyae azenzemen akiroje bonus ino mo wakete enaro factory asanganyi kebirigo mbatangasa na ide gaba chikoliera aya batangaza nyansiongo manero ngutangasa bale batangazire ngamo chikulira bose bado oje mirobiri tarabekubya nonye bagendete gotene mirobiri yabekirwe mokonyi bomuraibwense boigona abori tiabalimina basoe basimeke orthodox breed ya orthodox tena orthodox orthodox ti nigebwate digesari nene nande nigo yanjiru chinze nigo yanjiru mono kore ngana neye ya kawaida wana umete tu ajiro bolemi eto meto bolemi igotuma types of tea tea nelie jaine wakina kabadena orthodox na koba konya ekera ne bwate ligasa ligiya na ndine bwate value mete sikuizi ndo molemi au takane value kabisa nali agweskera gochi bosio iko manjimari ene on DSTV bonsu sibane togo sioli omoroberio asemambi yaboniga ndomere uchumbe yao andonsi asoberete ebunge oliore ward eliore asore ntomere chibunge cheto chonsu bikianda ase county ya Kisii bali barororo buna Abigail nyosia oyore alikorwa sebunge ya Nyaliba ali masaba alia Jitago Emma Chitago nimetena kwa soire yomoroberi yo besho beshae kurwa sebunge yabo bazi nimeta alia bobasi enyangozo
I think babasiere yes nyango sombo basiere ni maitena no more ime yomoro berio bari kurwa sinzema kikuchali sinigari kurwa sinzema ya bonjali abantu bakurwa sinzema ya machoge charge machoge burabu bari bakurwa sinyari bali charge so ime yomoro be nimete bari bakurwa sinzema ya South Mogirango nabo ntomere uchumbi abakuru West Mogirango North Mogirango abakuru burabu abakuru Kitutu Masaba so ime yomoro berio kabisa tochaka manainu ntukora manainwe asemambi ya abone toska ekero sukosuka ni gore terwe tini utakawaja kwatebuna ensa kirere yale ngimoto utaka waso aime wasuka gochibosyo mbia mwana sawan manda tutumaji SMS na semambi ya abone ko manjumurire na manga endeta sorongo rwagusi na roje aba menkuru asenzema ya nyagisai yego toka se wodi ya nyakoi ditukore goro mpaire teke tambokero kwere mere para ekarwate tena epare iteri weteka bakaburi omwe musie bwe wodi eyo Cosmas oyagi torigereri bagatena bakamomochino oyagi abatana ekura ta etukura kurwa senseme ya nyagisai bakamatena yaya neba no muntu oyo mu gwakerete igo nkwakeretu neba mbabere ayibone gasi yawo no gokora emeroberi otoroser jibara batemne akariko batena yaya nangiende yarendo mheshimiwa ngabeshimiwa bantu digereri abamenyi baroser jibara tigote ana nkwakeretu krostwa keretu yaya bona eno murai bwa bantu bonsi asensemei babemba gwakereti bono nayo murai ebe nkwa chorete no William Ruto chorete nero murai yo nituraganye chinga kichike nande bwa kirorio osina toboe nande kata toboe atoboe bado yatakuwa kiongozi wako no eno mugavana Paulo Simbarati nero mugavana bwe county ya Kisii ebe nkwa mwakerete krosto mwakerete nere bono mugavana nere bono weka umosire ekiara teba bono nawe kunya kumuide ebigoja igo nere igo no mugavana ali nyamira tingo kwane kiara liberera ndiroro tetura liberera ngiri kwa lakini ase county ya Kisii mugavana Paulo Simbarati nero mugavana neba nkwa mwakerete kure nayo tumwakerete nere gavana bono rende tiga kore mirimo ya emyaka 5 nande kara mentu 5 nere bada ataendelea na kufanya kazi no tote mugumenlem nere do listonya mna tumwakerete usikwa mwakerete nere mugumenlem njira deyo mo senator onyonga nere mo senator eben kwa mwakerete tumwakerete nere omwe mzio yobwad nere lakini ndabarai mba nere tote na kim bakonya nkabando eliora sekero mete siku moja utakuja kuulizwa na kwete nyimbo okorera bantu egazi enyimbe ukanyitumika bobe utakuja kuhukumiwa siku moja ngobona korera bantu beke budget bya beke meroberio elinde ebintu bisuke gojibosyo ase obuya tote byando na inumonge etikura mba numuntu nabana oyo mokwete igone na isaine ko omokorere amagendo no muntu toyo mali ya dana na tini kweti para na no mojumbe by the way dan tini kweti para na kingo yeta ngwetere aso mojumbe angene nyomba yo mojumbe okabeiroro surely bono mojumbe otamenye diabu amenyete Nairobi eto de former MP amenya Nairobi amenyete abange babwate mali Karen no amenye lakini abantu abanga wa mama mboga boda abakore mirimo yabo yagerete kuno bamenye tap ingo tabarose de bar inabona na ko barose na mojumbe ngopen no awet mojumbe aya mojumbe tatamenye te Karen nane dongere kyoko kwa sabuna aba na bashimiwa na batamire bajire komenya Nairobi bunesa ali antu bakubasabirira na kero bajire kuzina abandi bagodena tupe kitu mondo jugurina na serete kana kugichikura na abere kingokonya no na matanga tigamenye Nairobi ya ntogera na baraiba ito bamenye Nairobi ose for example mondo jire omete no murai ngogorare usine supermarket ngogorare oso etire ntogera na agie bantu bagata omashimi oburi kabu egento keri shopping bag ngwetare supermarket nera chore bibere geto dorin ekyarda takani tasuma na no orne ke kabu ota que tago mbekere ako chorera ako beke ya ga ego so monto so ir hotel bono ta que tenaba ai tira on dibi ya ento que era para ina baro patame baro rekane binyoro mwe msie ga jire mo kumusaberera na mheshimiwa anga igere to engo na mheshimiwa tia ko ntiga igo
no mheshimiwa dia gondi ngakyo haya ntogera baraiba itu batame batwange tiga bache to batebi mejaro to bade to batene pare gagtoroseli e pare no ne karonya gosira asirire to kusinyugweta ekerege ndo kia beri no ne bwadara nango na Kenya Tea Development Agency toroseli e paro mheshimiwa tiga konya na bona aino unsaberera na mheshimiwa kiwatu tiga na kibono tokoba na nda ataba eti moja odena okiniri odiri ebiroregero ngora na mheshimiwa nande dina bokwa chete igo ya mheshimiwa yetari kwa macho waranya kokosera kila litugo bono mwechi ngaki akore amagendro ina bona moteina ya mheshimiwa injwe barasa tukwanire ikia bona mheshimiwa rocho jano ne barasa nikamaro kokwanira biribi takere mokore yani emopime to maboko bomo jumbe osemo mzina ngakitokorwa mtu arwara digatoragere ono motegeredi kiago kwana meta muhagarire no ena abandu bari by the way it is the fact na duanyore na no egusi stindo ene to duara the gap between the poor and the rich yero neror konyora bante ba somete bakaenda Nairobi bakaenda Mombasa bakaenda Kakamega bakaja Kisii bakaenda Naivasha bakaenda Nakuru bakaenda Michirie menne umuntu ko korare mirimo lakini kwagere mbari go chaka esariyo go saberera umuntu oja ojire ne gari yae emoko musaberere kenyoro yani emoko murama na musinto nyare begesa gore gari na bono na bari igo akotusera matobe ahinkyo kora pa agora Brighton ndero watobere that's the fact again umuntu gasomira motebi mejandiri mubwata se kenyoro akobakonya tari ate na individual no ore no dirie karore na ngakento keke monto kwa misini kwa mantena bona misini erokong irenga wata etako ina bono amisini erokong ana ya na njenga 100 yani oko bekera mpaka ligoli ya datutige to sirie gendege datutige ko boya bantu gocha no nyene kenyoro umuntu oja obaire no ene jiri busana mwabwata matanga anu mwaja bana isano na chogotoa ina bono moko mubekere budget ina muntu mwerebe nero kugura sanduki nero koraki umuntu panale narasi WhatsApp group no chinyinge agochanga ngotika tobenga bangwana bali totikarete no aninga omaite ngoma jero ko banonye naborite no embisho bagandena no ena abana basiri list yani basiri oburusu na bible babo kubwatakana na no mwibuli akero ko mwageresimi umubona ki bwakire na kibwakira abona kiemburango tuero sen mbisho bagandene gente que tangani umubuli akodeyo na akodene aya binte bikongete njaratore iya pono abana bobo ire gwakira bible babo jisimi bobo ire gwakira abana bible babo jisimina aiseko mwakira nigako matebina njarande bono bishop na bande tina bono ya irere distance abana bobo ina kingwakira na ntate simimo kwano simama igenda wande njarale bono yo bobo ina kini amatena betore tata ose bono etotienga obo sabereri torena bindo kitora akora toske go chibosio omwanjwa omorire mbia mono manjwa morera ekarore ime ya omoroberio bwensa kia chuma aramis litukora neri aramis manjwa morera yongo kungunta tokare ngokora tokare mari bronji na ye kwande ina notore mambia abuo asizemiria daraja mbili mari bronji notore chinker night tomoja injuna basani babiri batatu libageri saine kabisa abante libageri saina ali tote abana go se kingirio mbosa bosa pi ayo kwe roberi kabisa oje ayoso ali kabisa mari blonge ine chinger night aini gogoja ogoja bunore ai joge niwe kabisa mambia bwate tariki mari bronze eri otokara sensema ya daraja mbili abana sungusi ya superstar watakuwa ndani ya nyumba watakutumbuiza kweli kweli tutanengua viuno usikoze uchekwe ujotega kingi kiagera naja ngikiagera ngikiandi naja ya atuga nyote ebigwe inchubwe rorere inchuto tenge pamoja aburi tukolia ngyo yu mari bronze
alia se mojobo songo daraja mbili alia inju kabisa bwate tariki mambia pia sana omwanjwa omorigeria on this TV enero this TV obwansu bomagusi se enjera eyemo goseyende se torigira natakare ndakoira aye biro bono mambia aye biro natakoira ase egetabu kya Matayo 25 nemo iyo chapter 26 verse ngapi tochagire 26 ose 25 tochagire 26-25 yodena Judas nere okomorwa oyo okomorwa akamoboria ine omonene ninje akamoiraniri naboigo aye kwatebire. Do you know that you have Judas in your life? No matter Judas naro, have you identified Judas in your life? And Judas no remove in your Judas Judas Iscariot nere barenge. He was among the 12 disciples. Bomwanene. Nigas ya disciples nere yaring. Niyo kumubwat Yesu daibo. Njarenge na bakore bintebibe. Pono Judas ngoboli arena Judas akarako nere oyo komorwa akamoboria ine omonene ninje akamuiraniri nabo nae watebire ende Yesu nalenge na wate characteristics zide jire fan sana iketa tariko kujibu direct Joshua no maitengo wate ne characteristics zinejo kaba koragira Yesu akabogoria omugati akayosenia akayosamunyorana aborokiwa akabora bogoria morie oyo noro omubere one akabogoria na egekombe na ekero airanere nga akairaniria mbuya mono akabora kanywe na aya inwe mwensi nagi aya naro amanyingane ayo kubwatana okoya one rimete ndibakoria egwende yomwerio ase nale nataka bono isiko some story yengima nabakona Judas abakare kogenda ase abantu bali bamachiko bali abantu bali bono bali batete koja kumubamba Yesu akababona ninki mokonga abo some bukweyo bali bakamatena nko mwabale chibese igomete Judas igobono otwalde tama na chitaka babona ninki mokonga inaki ekero kerio oyomo bwabali 12 tatusome ibono 25 nemo 14 turasoma igendo tusome bono mambi mwanjumuriria inaki ekero ekyo oyomo bwabali 12 oyomo bwabali 12 aborokiwa ba Yesu inaki ekero ekyo oyomo bwabali 12 meteno bwata basani eito bwate 12 ose 2 ose 3 igo oyomo narorro nere oyo korwa Judas Iscariot agachera abakwani abanene akababoria ningi morange onye nkomorwa asemore bakamoa chibesa chifeta 30 korwa ekero ekyo akaba korigia ere libaga lyokomorwa bono ngorigia libaga oirwe bese ngorigia libaga lyokomorwa igoro chakagenda timetina barako matena bariko mwakende ngo chenjia ringe birengerere aroti manyiti osibara matena bono igobono oikale kwegwe sawadi lakini nigarenge kati ya barokiwa 12 igomanje murene nataka totume twende Luka tosome Luka 22 verse 2 endo nataka torarigereri abwa omwanjwa omorigereria bono mete ngomurwa kare Yesu bono siko some emete Luka ebugweye anani ko yakwane go korukwa Yesu kobambo kwa Yesu ebintu ebinge naki byarenge bono Luka siko some nero ne elina ngaki betronera karako mokana Yesu ngaki bajete ngakibajira lakini ndengo somere Luka 22 verse 47 egotebaiga ekero arenge gokwana rora omuganda ogaja na oria okorokwa
na oria okorokwa Judas bono Judas orura ase Yesu orure gati abo 12 ochira ase omoganda igwa omobiso goikarwa asore agenda ase omoganda mete ewigeye omotinyo na abwate timu yanena oikote mekora abaye biega igomete kero kwabera bieko mobiso korere oruro ochire ekero Yuda ekero alenge gokwana rora omoganda ogaja na oria okorokwa Judas orure ese bono Yesu ochire oyo mobwa baria 12 oyo mobwa bari 12 abatangaine omanyo muri tegerera bono omosani orura oikati gotangana ababisa bao nonyugwete boli igo how makigo turidia abasani bao omosani onera okobo mobisa igo bono ebugwe totebena ekero alenge gokwana rora omoganda ogaja na oria okorokwa Judas urenge oyo mobwa bari 12 obatangaine bono obeire omotangani ero akaimoka Yesu ange akamonyunyunta Yesu akamotebia Judas nkomorwa ore omwana omwanya bantu asoko monyunta na abo barenga monere bagachia korora oyakoligie koba bakabora omonene inato rwane nomoyo obirende oyomo bwabasomba baba kwani omonene akamobutora ogoto wokoryo tinda tingendre go jinse mone kiagara na mangaro hande karo Yesu ekaro monto yabutoru ogoto Yesu akamoiraniri ekero Yesu amoirania eringana ndira abundoje na atigire rialenge ria muimu kidogo ekero Yesu nanda amoiraniria ogoto kwae Yesu akabora tiga gokora igo akamuguna ogoto akamugwenia Yesu agatebia bakwani abanene ina abanene babarendi ina abagaka bali bamocherete iga mwachire nemeyo ya birende n'ekinungu buna mogochiera omuuri mete igwekera babisa bagoja mbali goja raisigo inyora abantu bagoja kubata Yesu mbarenge nera sikikaru gweda lakini bono bachire nemeyo ya birende n'ekinungu akabandena mwachire n'ekinungu buna mbalimo gochiera omuuri ekero nalenga monainwe ase karu kera lituko timwa rambure amaboko na mombwate kurende bono ensa eye ni yaino ekero omosunte okugamba mete buna ngode botambe yare ko bana no pastor dangana te bwana hizo asiwe lakini ndende bado obate bine kero omosunte okugamba igekero omosunte ojeire omosanio atwari omosunte nigakoba omobisa nani nigagochora ababisa bari baja asore igo Judas okwamororire ase obosi bwao mete omosani nere ogwika bonjoka oba Judas akamorwaria mbaga matene nayo na gwatebire lakini oyenko baboria na Yesu ngo baboria naki lina arenge karu mware goja n'ekinungu nemeyo buna mogoja yani mokongira buno muri buno mosali kulinda akabatena gachibosyo esali chinguru chomosunte gyokora kichiko gamba igekaro chinguru kwaire libaga chinguru chomosunte ekerore Judas yaka chinguru chomosunte gikamugambira ekagera akamurwa mwana onyasaye igo you should trade give with the abantu worship na barabu mbaro 12 lakini oyo monaro awadana bana ngimokonga ngimokonga buna bono it was unfortunate that dina abantu bado bandeta ko begerwe nsum it is very quite unfortunate buna bono it's a true story bona bwango iga umwarimu omonene bwe school eyemo gusi una muntu nada ko mobegere nsum umwarimu agasoka ake kurwa bisi umuntu akamobegere nsum iri ogori ichombe umwarimu gakwirena akanyora ngakibona macha ya tiokai akanyora ne riogori abegiru imagine egende kingera asaba kubwa bamwana yegisebe umwarimu oyibono natware confidence noene kinyoreke nonyene kamati nonye surely that's a true story I'm telling you na
ina ijane temuna pa digonte bino you does naro eitabo mosani bo mwali moyo abe ngaki ago iga kobekera tinde busini madam mose igera mangana naro lakini tsazusuna madam moyo omugako na hata kire kobekerwe ensumu na bekere dura kineli na achete akalia isinyaki ngakibondo tata macha ya tio kati baude kumbe no muntu mubekere tensumu bwango iga egwikieria usi ikumanya pade binde bimbirorona umuntu nabwate ngobe imuntu kobekera umuntu ensumu ngo wete mno muntu yo manera akareta ndagira mna bona echai matende muntu akujora imore 10 muntu wanda meta bantu nabo besana mwanya bante yene mwanya bantu nembe mwanya bantu nabo betore by the way we are dora banta babe bono for example egenande that's a true story maitenje miaka yana yara beire menge na ande story ngo tanawo de nekene droje ko 72 nyabende umuntu yakare ebarenga bantu 7 umuntu yakaraje unano timeti nabasubade nabaje batumeka kobeke nsumono nabakakarende mbaroro lakitimeti ekeracha akaraba ande bari 7 akaenda akabeke chaye gekombe ane akabeke chaye etamos ebikombe sta ama ede nankobeka sta bikoera ebikoera bana sori ndagete kongenda yesu ndagete kongenda egekwero akaja akabeka sita ikaera bona nguyago jeri enzumu ekerareterwa bona ekerareteria enzumu oya kamateria enje mbiyandi na namalio na ngotumeka bono gaki bekonywe agatena ya nanji bakamotena bekonywe bakamobetere akajikokana bakamatena kanyu ekiare gokona na mwegano tanga tena debi ngombogo yo aranyeje bakanyorna begeterio age shuali abantu bai ngoko bekererio go muntu shuali togo dige gwerere bie ko monyene ngumetena ebinde ipado mbire gusi ebinde bimbire gusi ipado why ngoko bekero muntu ensumu shuali ababisa abantu bobo ire no bali chinse chisiko mbali goja gusi muntu ole Nairobi tari goja gusi ina oboete buna